Paxariños cantando a Virxen e San Xosé. Un anxo vai tocando e boas novas tren. Campanas de Belén, un anxo vai tocando e boas novas ten. Belén, campanas de Belén, un anxo vai tocando e boas novas ten. Lucía Pérez, esta noite.